Hello friend, ecche ami jette olode bachuri toga. Idu iyen olode jagagan Oldisora jaga. Idu prosur bachuri pai. Beshirbhag paide olode paga bachuri. Ami do emne sini bekkune egocche meeting-e parbo sigun. Olode begottun gomme paga bachurigun. Hade ekkere mane jokke nahi sugebak sokkene hade pura era sanyen lagede, tum bachan jemon semon hena hoide iyogan. Sugunogani, bachuri sugunogani. Te nejette olode, ami nejette olode tagol, hadali, aro hulleng ikku. Te aro bidire agede olode bosta. Te ami ikkini jebong hone hudukku pei hoi, mo loge jadonne olode tara. Iyo mo bei pudikku ar bonji ar bon pudikku tinjon, iyo sejjon jadon. Te tara more olode somar dibakkoi di bolabol dibakke bachuri togana. Je saleng se hudukko pai bachuri idu. Pele maleng uju bostalo anibonge, hallongoi bore bore anibonge. Ready ago bachuri togebatte? Ready agon parapang aja gorong. Thik age je salen. To friend, igun olode iyo, paga bajo dubo. Idu hintu sangadik guri pai paga baj. So friend, homma homma bachuri pai. Aro ittume dangor dangor pebo. Jeyok. Juli, jot di enette sangadik bijol. Oi. Aro se oi jal. Oi, bacche. Ya. Jehetu ami ek bostar ek kalong nibar ecche, senotte aro togebongoi ikkini ami. Ikkini hundi jana? Oh, thik age. Ami salen ikkini indi jabonge indi. Ami do aro indi firi ebong jogon bachurigun. Ibot pele debonge ai. Senotte suli sulai nibong ami, ekka aste aste sulo duribong. Ekka agedi, ette solo heyonge. Bosta ekko hallong ekko anir gurinei. Hintu ajole bostabot ek bosta no pei. Jehetu bol pocche goi amar huttun togade togade. Sette ami je benne pele ami puro ek hallong peye ami. Bachuri. Jai hok, ek hallong na ami je suge paribongoi. Ei gurogune balukkun loi tulodonne. Mottun no ujjo dene tara loge tuliba. Muiyo tulim ekkene tara loge. Ecche je bachuri toga ene guroguno loge. Mo beji bon putuno loge bojoman enjoy olo. Tarayo je more ei ek hallong bachuri je, tarayo je more toga bol don. Sette tarare bojan bojan patturu turu. Bej gurinei tara balukkun lodon lodon deni mottun duli ar mone holode senotte. To gorot takko, gom takko. Ei video bo ecche idur song oi. Next video dega obo. Bye.